អង្គុយចុះអង្គជំនុំវកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសកម្មភាពហើយនឹងមុនផ្ដល់វិធីការជូនទៅលោកមេធាវីការពីក្តីលោកនឹងជាក្នុងការសួរដេញដោលសាក់សីរូបនេះអង្គមានសូមសួរទៅការបែងចែកពេលវេលាយ៉ាងម៉េចដែរលោកមេធាវីហើយជាមួយនឹងក្រុមមេធាវីការពីក្តីពីក្រុមទៀតលោកមេធាវីចាស់ស្ពើពៅតើការបែងចែកពេលវេលាក្នុងការសួរសាក់សីរូបនេះជាមួយនឹងមេធាវីការពីក្តីពីក្រុមទៀតយ៉ាងម៉េចដែរ Thank you, Mr. President. Indeed, I have the last information I have is that the Ingsari team would need no more than 10 minutes, and the Kyrgyzstan team would need no time. I am looking at my colleagues that accurate statements. So I think and I hope that we can finish the witness today. ក្រុមមេធាវីការពារក្តីទាំងអស់អាចនឹងបញ្ចប់ការសួរនេះដល់សាកសីរូបនេះនៅរុស្ស៊ីនេះតែម្ដងសូមអរគុណ បាទអរគុណក្រុមមេធាវីការពីក្តីលោកអៀងសេរី Thank you, Mr. President. I think 10 10 minutes would be enough. សូមអរគុណលោកប្រធានគឺ10ក្រុមយើងខ្ញុំត្រូវការតែ10នាទីទេគឺគ្រប់គ្រាន់ហើយបាទ10នាទីទេលោកប្រធានអរគុណយកក្រុមមេធាវីការពីក្តីលោកខៀវសំផន បាទសូមអរគុណលោកប្រធាននៅក្នុងក្រុមរបស់យើងខ្ញុំអត់មានសំណួរទេបាទសូមអរគុណអរគុណសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីចាស់ស្ពើពៅបន្តការតាំងសំណួរនេះដល់ចំពោះសាក់សីសូមអញ្ជើញ Thank you, Mr. President. មេធាវីការពារក្តីសូមអរគុណលោកប្រធាន Sumchia, you have already testified today that you are not allowed to walk freely or contact anyone else other than people in your unit. And you mentioned that there were strict regulations. Do you know what would happen to soldiers if they would try to enter areas of Phnom Penh that were occupied by the other zones, in your case, the eastern zone or the southwestern zones? តើមានអ្វីកើតឡើងបើហ៊ានទៅចូលកាន់ទីតាំងឬក៏តំបន់របស់គេនោះមកចំនួនហ្នឹងឲ្យតែហ៊ានឆ្លងទៅរួមស្រួលហ្នឹងប្រហែលនឹងបាត់ខ្លួនខ្មែរគ្នាឯងហ្នឹងពីភូមិភាគមួយទៅភូមិភាគមួយហ្នឹងអត់បានទេរួមស្រួលបាត់ខ្លួនឡើយអញ្ចឹងបានកងពលហាមផ្ដាច់អត់ឲ្យចូលទេ And did you ever hear about fights that took place between soldiers from the different zones? គ្នាវេប្រយុទ្ធគ្នារវាងទាហានមកពីភូមិភាគផ្សេងគ្នាដែរឬទេអត់ទេមិនថាទាហានវាយគ្នាអត់មិនថា And now let me rephrase the question. Did your unit ever encounter soldiers from the other zones that tried to enter into the area that you were guarding? ដែលព្យាយាមចូលមកដល់ទីកន្លែងឬក៏តំបន់ដែលកងទ័ពរបស់លោកការពារដែរឬទេ hơi dữ đồ thiệt. I
will try to rephrase. បាទខ្ញុំសូមរៀប Just now you stated that មុននេះគឺលោក soldiers បានបញ្ជា that ក់ would ថា cross ទាហាន into ដែលឆ្ល the other ង zones ចូលទៅកាន់ run the ទី risk តាំង of ផ្សេងឬក៏ទីតាំងរបស់ disappearing. ភូមិភាគផ្សេងអាចនឹងបាត់ខ្លួនតែ My question to you is, សំណួររបស់ did ខ្ញុំគឺ your units ever តើ encounter ទាហានអង្គភាព soldiers របស់ of លោក the other ដែល zones, the east ពើ zone, ប្រទះ the គ្នា southwest ប្រជុំ zone, មុខដាក់គ្នាជាមួយនឹងទាហានខាងភូមិភាគបូព៌ាឬក៏ភូមិភាគនិរដី that had entered ដែល the area that you were guarding? ព្យាយាមចូលមកកាន់ទីកន្លែងដែលកងទ័ពរបស់អង្គភាពរបស់លោកការពារដែរឬទេ ដូចមិនដែលអីទេអត់ដែលអីដែលទំនាស់ប៉ុន្តែគ្រាន់តែពីដើមមកកងពលគេហាមគ្នាទេអាហ្នឹងគេមិនឲ្យដើរធាក់ទៅគ្នាពីកងមួយទៅកងមួយភូមិភាគមួយទៅភូមិភាគមួយគេហាមមិនឲ្យទៅ Mr. President, I would like to read to the លោកប្រ witness ធានខ្ញុំសូមការ excerpt អនុ from ញ្ញាតអាន the នៅសំរង document មួយជូនសាកសីស្ដាប់ពីឯកសារ E3///1568. It is a statement ជា by ចម្លើ Mr. យ Heng Samrin របស់ given លោក in ហេង the សំរិន interview ដែលផ្ with ដល់ការសម្ Ben ភាសន៍ Kiernan ទៅ and ដល់អ្នកនិ the ពន្ធ Ben English Kiernan ERN ERN is ជាភាសាអង់គ្លេស 00651518 Khmer ERN is 29 EN ខ្មែរ 003947 and French ERN is 47ជាបារាំង 00743351 and it deals with this issue. បាទសូមការអនុញ្ញាតដើម្បីបង្ហាញជូនឯកសារនេះ បញ្ហានេះអង្គជំរះបានសម្រេចម្ដងហើយមិនអនុញ្ញាតឲ្យលើកបទសម្ភាសន៍សាក់សីដកស្រង់យកមកធ្វើជាមូលដ្ឋានក្នុងការសួរទៅសាក់សីមួយទៀតទេតែលោកមេធាវីអាចតាំងសំណួរណាដែលលោកយល់ឃើញថាចាំបាច់ចំពោះសាក់សីនៅបទពិសោធន៍ផ្ទាល់ខ្លួនដែលគាត់ធ្លាប់ឆ្លងកាត់ឬក៏ធ្វើការកត់សម្គាល់ដោយខ្លួនឯងដែលពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបំណងនៃការស៊ូរឿងដដែលហើយលោកលើកមកដដែលអង្គជំនះសម្រាប់រួចហើយ Mr. President, I think this is a different situation because this is not a witness that has been heard by the OCIJ. It is a statement that is contained in a document upon which the prosecution wants to rely as evidence. I simply want to confront this witness with this piece of evidence. It is purely straightforward impeachment technique. And this witness can testify to this excerpt. So the rule that you refer to does not seem to apply. អង្គជំរះបានសម្រេចរួចហើយករណីនេះកាលពីថ្ងៃទី25ខែតុលាឆ្នាំ2012លោកអាចរកមើលនៅពេលសម្រេចអង្គជំរះបានសម្រេចរួចហើយលើករណីដូចគ្នានេះតែមួយទេអង្គជំរះមិនអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើដូច្នេះទេមិនអាចដកស្រង់នៅខ្លឹមសារនៃសក្ខីកម្មចម្លើយសាក្សីណាមួយយកមកសួរសាក្សីមួយទៀតបានទេ Hey, Mr. President, I hate to belabor the point, but the problem is that we risk our opportunity to question this witness if this issue is not resolved. I also remember a ruling by Judge Cartwright several months ago in which she stated that it is indeed appropriate to quote from witnesses' testimony as long as you remain or one remains anonymous, as long as the name of the witness is not revealed. That is valid when it goes to OCIJ witnesses. This witness, as far as we know, will never be called before the trial chamber.
This might, of course, change, and then perhaps different rules would apply. But in the past, the OCP and the defense have quoted from statements by witnesses. So I think our question would be what has changed. And this particular witness contradicts Mr. Heng Samrin's statement contradicts an important part of the statement by this witness. We cannot effectively impeach or question this witness if we cannot use statements like these that are simply part of the body of evidence before your chamber. សូមជើញដំណើរថាពេលញ៉ា Just quickly, the court has made clear that counsel can ask questions relating to the underlying content, that whatever Heng Samrin may have said or not said does not impeach this witness. That is simply a false proposition. The court has made very clear that you are entitled to ask about the substance of the matter, but unless there is a direct connection to this witness, that is what, and our position was, I read through the transcript from the other day, we made very clear our objection to the use of this document is unless you can establish a direct nexus to the witness. It's hard to conceive how that could be given Heng Samrin's position in ESO. So I think it's incorrect to assert also that the prosecution has offered to agree to the admission of this document. You, the Noon Che defense, have objected to the admission of this document. We've offered to resolve the issue by agreeing to that, and you have not taken us up on that. So to suggest that we would use this document for any purpose is incorrect, and the position we made very clear is that you need to show a nexus to this witness in order to use a document like this. Very briefly, Mr. President, in order to show a nexus, I will have to read the parts of the document that I want to read to show that Mr. Heng Samrin is testifying as to issues that this witness testifies to. So we cannot have this debate in the abstract. If we need to go in closed session outside of the presence of the witness, that is perhaps necessary, but we submit that Heng Samrin's testimony is relevant in light of the testimony of this witness.
លោកមេធាវី Jasper Pau អង្គជំរះបានសម្រេចកន្លងមករួចហើយគឺមិនអនុញ្ញាតឲ្យមេធាវីដកស្រង់នៅចម្លើយសាក្សីផ្សេងទៀតយកមកសួរដេញដោលចំពោះសាក្សីមួយផ្សេងទៀតបានទេតែមេធាវីអាចតាំងសំណួរជាទូទៅដែលផ្អែកលើខ្លឹមសារដែលខ្លួនយល់ដឹងដែលឆ្លងកាត់តាមការអានការមើលឯកសារនោះរបស់ខ្លួនធ្វើជាមូលដ្ឋានក្នុងការសួរលោកអាចតាំងសំណួរបាន Thank you, Mr. President. I understand that I cannot quote from the statements by Mr. Heng Samrin. I will move on to a related topic, and I will try to paraphrase. I guess that's the order that I'm under. It's a new topic, but related. So, Mr. Sumchea, you have stated that the Eastern Zone forces were the harshest. Other sources would state that the Eastern Zone forces were generally much better behaved and much better organized. Did you ever hear statements to that extent that the Eastern Zone forces were much better behaved and much more organized? រឹកពីឬក៏ថាមានវិន័យនឹងគឺល្អជាងតបមកពីកន្លែងដតីទៀតលោកដែរលឺអញ្ចឹងទេកងទ័ពបូព៌ាគឺគេថាខ្លាំងនេះគឺមិនមែនខ្លាំងទ័ពអាដរក៏ខ្លាំងទ័ពនិរដីក៏ខ្លាំងទ័ពបូព៌ាខ្លាំងក្នុងការជំរាបជាជនចេញទេមិនមែនខ្លាំងរឿងស្អីទេខ្ញុំនិយាយវាដងហើយហ្នឹង ខាងដោណាគេជំនះគេនិយាយដោយស្រួលគេទៅទេក្នុងគេខ្លាំងថាមិនទៅឥឡូវខាងបូព៌ាខាងអញ្ចឹងខ្ញុំថាខ្លាំងហើយបាទបាទ I'm not sure that I understood your last answer, so I will ask one follow-up question. Was it your understanding that the northern zone forces were less harsh than the eastern zone forces? รับอดอยู่លោកមិនពីរៀបចំសំណួរសារឡើងវិញហើយសំណួររបស់លោកមិនក៏បីឲ្យជាសំណួរបំណងឲ្យសាក្សីធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានទេ Mr. Witness, I will try to repeat in slightly more straightforward fashion. Was it your understanding
that the តើ northern នេះជា zone ការយល់ forces ដឹងរបស់លោក were ឬដែល less ថាតប harsh មកពីឧត្ត than រ the eastern zone មិន forces? មានភាពកាចសាហាវឬក៏ថាមានភាពមឹងម៉ាត់ជាងកងទ័ពបូព៌ាឬក៏យ៉ាងណា បាទមើងម៉ាត់ទុនស្រួយមានសិលធម៌ល្អ And when you speak about these forces, you speak about the នៅពេល northern ដែលលោក zone និយាយ forces. ថាកង Is ទ័ព that នេះគឺមឹងម៉ាត់ correct? សិលធម៌ល្អអីនេះគឺលោកសំដៅទៅលើកងទ័ពមកពីភូមិភាគឧត្តរឬក៏យ៉ាងណា បាទ But it is also correct that you never សំណួរ entered តើវាត្រឹមត្រូវដែរ into the ថា eastern លោកមិនដែល zone ដើរចូលទៅ area. តំបន់ដែល The គ្រប់ zone គ្រង was ដោយក controlled ង by ទ័ព the មកភូ eastern មិភាគ zone បូព៌ា forces. ទេ Is that correct? តើនេះអញ្ចឹងមែនទេ បាទ Is it also correct that សំណួរ everything តើវា you ត្រឹម know ត្រូវដែរ about ថា the អ្វីដែល conduct លោក of the ដឹង eastern zone អំពី forces is based on អាកប្បកិរិ hearsay យា because you របស់កងទ័ព heard ភូមិ other ភាគបូ people ព៌ាគឺ talk លោក about it? ស្ដាប់ឮមកពីគេទេពីព្រោះលោកថាលោកឮគេនិយាយតើអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងណា បាទធំត្រូវនៅក្នុងកងខ្ញុំឡើយអ្នកនិយាយទៀត Is សំ any ណួ of the រ people that told you about អ្នកដែល the eastern តើ zone's មានអ្នកណាម្នាក់ behavior ដែលប្រាប់លោកថា still ក alive? ងទ័ពបូព៌ាអំពីអកប្បកិរិយាអត្តចរិតរបស់កងទ័ពបូព៌ាហ្នឹងអ្នកដែលប្រាប់លោកហ្នឹងនៅរស់រានមានជីវិតទេ គេស្លាប់បាត់ហើយ I move on to a next សំណួរខ្ញុំសូម topic, ចូលទៅប្រធានបទមួយ and ថ្មី that's ទៀត loudspeakers. និយាយអំ that you ពី spoke about. ការនិយាយតាមមីក្រូហ្វូន According to your statement តាមចម្លើយ before the OCIJ, របស់លោកឆ្លើយជូ those ន loudspeakers សហចៅ were ក្រមស៊ើប set អ up ង្កេតគឺថាគេមាន 7 ប្រើ days ប្រាស់មីក្រូ the គេបានរៀបចំអ liberation ស់រយៈ of ពេល Phnom Penh. 7ថ្ងៃមុន Is that នឹងរំ correct? ដោះទីក្រុងភ្ន Were ំ they ពេ set ញ up 7 days after the liberation of Phnom តើ Penh? ត្រឹមត្រូវទេដែលថាគេរៀបចំមីក្រូនឹង7ថ្ងៃមុនថ្ងៃរំដោះទីក្រុងភ្នំពេញឯណោះ ខ្ញុំអត់ដឹងផងនៅក្នុងកងខ្ញុំអីលេខគ្មានមីក្រូគ្មានអីទេនៅបានមីក្រូពីណាមកនិយាយ Just to be clear, I will បាទ read ដើម្បី from your បញ្ជាក់ឲ្យ OCIJ ច្បាស់ខ្ញុំសូមអានចម្ statement, លើយ and ដែល it's លោកឆ្លើយ on ជូន English, ERN សហចៅក្រមស៊ើបអង្កេត EN អង់គ្លេស002233 46 EN ជាភាសាខ្មែរ00 205058 And the question is, សំណួរគឺ afterwards, what else did they do តើ after the គេ people were ធ្វើ gone from the អ្វី city? ទៀតក្រោយពីប្រជាជនចាស់ Your ចេញ answer ពីទី is, ក្រុងភ្នំពេញទៅ after 7 or 8 days, they set រ up យៈពេល loudspeakers and broadcast to 7-8 lone ថ្ងៃ wolf គេ soldiers, បាន saying for anyone of whatever rank who រៀប had ចំ worked មីក្រូ anywhere អំ to ពាវ go នាវ back ដល់ to ទាហា their នលុន duty ណុល stations, អ្នកណាដែលមាន although តួនាទី previously ឋា they នៈ had តរ been ស័ក្តិប៉ុណ្ណានោះគឺថាសូមឲ្យវិលមកអង្គភាពដើម soldiers. វិញ End of quote. ហើយក្នុងនោះក៏មានទាំងពី So, ទាហានដែល Mr. មានឋានៈតរ Witness, ស័ក្តិ you តូចតាច state ផងដែរ that បញ្ចប់ការដកស្រង់ they ដូច្នេះលោកសាក់សី set up តើ loudspeakers គេបានរៀបចំ after 7 or មី 8 ក្រូ days. ក្នុងរយៈពេល That's your 7 testimony ឬក៏ before the 8 OCIJ. ថ្ងៃ
ក្រោយថ្ងៃរំដោះនេះ Was គឺ that ជា a ចម្លើយ correct របស់លោក statement ឆ្លើយ that ជូន they set up these សហចៅ loudspeakers ក្រម after ស៊ើបអង្កេត 7 មែន or ទេ 8 days? ដែលថាលោកថាគេរៀបចំមីក្រូដើម្បីប្រកាសអំពាវនាវដល់អ្នកទាំងនោះ7-8 ថ្ងៃក្រោយថ្ងៃរំដោះនោះ អានឹងគឿនអ្នកនិយាយគេថាជីកឡានទៅឃោសនាដើម្បីចាប់ទៅហ៊ាននឹងដើម្បីឃោសនាឲ្យអ្នកណាធ្វើការឲ្យមកធ្វើការនៅទីក្រុងពេញវិញអានឹងបោះគឿនដែលនៅក្នុងកងរបស់ខ្ញុំអ្នកនិយាយទៅខ្ញុំ And to be clear, did you personally បាទដើម្បីឲ្យកាន់តែច្បាស់តើតើខ្លួនលោកផ្ទាល់តែម្ដង of the broadcasts, did you hear any of the ប្រ transmissions កាសការអំពាវនាវឬក៏ការ over these ផ្សាយ loudspeakers? សំឡេងណាមួយតាមរយៈមីក្រូនេះដែរឬទេ អត់ទេ So you only know about it because Kuhn told you ដូច្នេះ about មានន័យ them. ថា Is លោក that ដឹង correct? គឺដោយសារតែគឿនប្រាប់ទៅលោកអញ្ចឹងមែនទេ បាទ And to get back to the other question I asked, បាទសូមត្រឡប់ទៅសំណួរដែល you ខ្ញុំបាន stated សួរលោក before ហើយ the លោកបាន OCIJ ឆ្លើយ that ជូន these loudspeakers were set up ចៅក្រម after ស៊ើបអង្កេតថាមីក្រូនេះ 7 គេ or រៀបចំឡើងបន្ទាប់ពី 8 7 ឬក៏ after the 8 liberation ថ្ងៃ of Phnom Penh. ក្រោយថ្ងៃរំដោះទីក្រុងភ្នំពេញ Was that a correct statement where they indeed set តើ up នេះជា 7 to ចម្លើយ 8 ត្រឹម days ត្រូវមែនឬក៏យ៉ាងណា after ដែល the ថា liberation គេ of បាន Phnom រៀប Penh? ចំមីក្រូនឹងដើម្បីអំពាវនាវហ្នឹងគឺ 7-8 ថ្ងៃក្រោយថ្ងៃរំដោះទីក្រុងភ្នំពេញនោះ ហើយខ្ញុំអត់ដឹងផងហើយមេក្រូតាមឡានហ្នឹងខ្ញុំក៏អត់ដឹងលីតគឿននឹងនិយាយប៉ុន្តែពេញហ្នឹងវាគ្មានលឺមេក្រូប្រកាសឲ្យប្រជាជនចេញអីអត់មានលឺសូរប្រកាសគ្រាន់តែប្រាប់តែនេះពួកអរិយហៅថារំដោះហ្នឹងថាឲ្យប្រជាជនចេញទៅគ្រាន់ថាយ៉ាងឲ្យចេញឲ្យលះទៅ 4-5 ថ្ងៃចេញអស់ឬដាក់ក្បាលមីក្រូដាក់អីដូចវាមិនលឺគេប្រកាសមីក្រូហើយទៅចាប់ទៅហ៊ានទៅតាមផ្លូវរហូតដល់ស្គុលហ្នឹងក៏លឺគឿននេះថាដាក់ក្បាលមីក្រូតាមឡានទៅខ្ញុំក៏បានឃើញប៉ុន្តែប្រកាស 7-8 ថ្ងៃហ្នឹង ដូចវាមិនលឺមេក្រូតាមទីក្រុងពេញ Thank you for clarifying that because if សូមអរគុណចំពោះ one were ការ to ឆ្លើយ read just your បំភ្លឺ answer នេះ that you gave to the OCIJ, it would ខ្ញុំ seem that you were យល់ឃើញថា actually ចម្លើយដែល present លោ and ក heard ឆ្លើយ those ជូន loudspeakers សហក្រមស៊ើប being គេលោក used. ឆ្លើយថាលោកបានដឹងថាគេមានប្រើមី But ក្រូ the question remains, ប៉ុន្តែ why សំ did ណួ you រនោះ testify តើ to the OCIJ ហេតុអ្វីបានជាលោក that ឆ្លើ they យ set up these ជូន loudspeakers សហ after ចៅក្រមស៊ើបអង្កេត 7 ថា or គេ 8 បានប្រើ days? ប្រាស់មីក្រូ Can you give នឹង us an explanation 7-8 for ថ្ងៃក្រោយថ្ងៃរំដោះហ្នឹង your testimony ព្រោះនេះគឺជាចម្លើ before the យ OCIJ របស់លោកដែលឆ្លើយជូនអ្នកស៊ើបអង្កេត these នៃការ loudspeakers ឆ្លើយ were សហចៅ set ក្រម up ស៊ើបអង្កេត after ដែលថាគេ 7 or បាន 8 រៀបចំមី days. ក្រូនឹង 7-8 ថ្ងៃក្រោយមកក្រោយពីថ្ងៃរំដោះហ្នឹង បាទ 7-8 ថ្ងៃហ្នឹងគឺលឺគឿនថាជិះឡានទៅហៅចាប់ទៅហ៊ានចាប់អីហ្នឹងគាត់ថាដាក់ក្បាលមីក្រូបាទរឿងថាក្បាលមីក្រូ 7-8 ថ្ងៃនេះចាក់នៅទីក្រុងភ្នំពេញអត់មានសពផ្សាយស្អីឲ្យប្រជាជនចេញអីអត់មានលឺមីក្រូប៉ុន្តែត្រង់អរែងឡានដាក់មីក្រូសពផ្សាយទៅអាហ្នឹងខ្ញុំលឺគឿនដែលអ្នកនិយាយហ្នឹង Thank you. That is clear. សូមអរគុណច្រើនគឺច្បាស់ហើយ As far as you know, ចម្លើយរបស់លោកនេះ
when these loudspeakers were deployed 7 or 8 days after the liberation of Phnom Penh, were there still Lon Nol soldiers in the city? លោកមានដឹងទេថានៅតែមានទាហានលន់នល់លាក់ខ្លួននៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញដែរឬក៏យ៉ាងណាដូចខ្ញុំប្រាប់ឲ្យព្រឹកយ៉ាងគ្មានស្អាតឆេញមកទីក្រុងភ្នំពេញគុំថាទៅហ៊ានប្រជាជនមួយក៏គ្មានផង7 8ថ្ងៃនេះគ្មានម្នាក់រឿងទៅហ៊ានអីលាក់ដូចគ្មាន Thank you. Then I will move to my អរគុណ almost last topic. ខ្ញុំសូមចូលទៅប្រធានរបបចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំ Did you សំណួរ ever hear people talk តើ about លោកធ្លាប់ដែរឮប្រជាជននិយាយអំពីការផ្សាយសម្លេងតាមមេក្រូនេះ had been distributed តើលោក 2 ធ្លាប់ days ឮប្រជាជននិ before the យាយ liberation of ទេ Phnom Penh ពីថ្ងៃ that មួយ radio ថ្ងៃរំដោះទី broadcast ក្រុងភ្នំពេញមានការផ្សាយតាម ordered មេក្រូ all ដែល military បង្ surgeons កប់បញ្ជាទៅ and ឲ្យ physicians ទាហាន and medical នាយទាហាន students to ក៏ដូចជា report to the medical និស្សិតពេ reception ទ្យ center at the នៅ Olympic នៅកន្លែងផ្សេងទៀត Sports គឺទាំង Stadium. នៅរួមទាំងនៅ Did you ស្តាត ever hear of អូឡ such ុំ a ពិកផង broadcast? តើលោកមែនដែលធ្លាប់ឮថាគេមានផ្សាយសម្លេងនៅតាមទីកន្លែងទាំងនេះដែរឬទេ ភាសាហ្នឹងមានចាក់ចម្រៀងចាក់ពីមាត់ទន្លេមកភាសាហ្នឹងគេចាក់ចម្រៀងបាននេះគេថាផ្សាយស្អីខ្ញុំអត់ដឹងផងអត់ដឹងបើគេចម្រៀងគេថ្ងៃណាក៏បន់ថ្ងៃណាក៏បន់មានអត់ទៅពេលព្រឹកឡើងចាក់ដែរ Thank you. I សូមអរគុណ sincerely hope I do not ខ្ញុំ violate សង្ឃឹមថាខ្ញុំមិនបានរំលោភទៅលើសេចក្តីសម្រេចរបស់អង្គជំនុំជម្រះទេតែខ្ញុំសូមរៀបចំឃ្លាសំណួររបស់ to be Mr. President. យើងខ្ញុំវិញតែខ្ញុំសូមការ Mr. នឹងធ្វើតាមសេចក្តីណែនាំរបស់អង្គជំនុំជម្រះលោកអេងសំរិនបានផ្ដល់ចម្លើយ the Eastern Zone forces ថា in កង Phnom ទ័ព Penh. មកពីភូមិភាគបូព៌ាណា And according to him, ហើយតាមចម្លើយរបស់គាត់គឺថាឯកសន្តានរបស់កងទ័ពភូមិភាគបូព៌ាខុសគ្នាពី were either khaki or ខាងនោះគឺថាគាត់ស្លៀកខោអាវពណ៌ uniforms កាគី as opposed to the black ដែលវាខុស uniforms ពីខាងដ that ទៃ were ទៀត worn by the ដែលស្លៀក other ឯកសន្តាន Khmer Rouge ពណ៌ soldiers. ខ្មៅដែលកងទ័ពខ្មែរក្រហមស្លៀកខោខ្មៅអាវខ្មៅ Did you ever see តើលោក soldiers ធ្ in លាប់ Phnom ដែលបាន Penh ឃើញ that were wearing កងទ័ពនៅ different ក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញ outfits such as ស្លៀកពាក់ឯកសន្តានខុស khaki គ្នាទេដូចជា uniforms ពណ៌កាគី or camouflage uniforms? បាទឬពណ៌កាគីឬក៏ពណ៌ក្រឡេកាឡាពណ៌ប៉ារ៉ាដែរឬទេ បាទហ្នឹងវាថាចាប់ហួយរឿងទាហានបើចំនួនទៅហ្នឹងពាក់ខោអាវខ្មៅដល់ល្បីបានប្រទីណាមួយបានខោអាវហ្នឹងពាក់ខោអាវហ្នឹងខោគីអាវគីគឺចម្រុះគ្រប់តែកងពលអញ្ចឹងចម្រុះហ្មងណាចង់លាកអីលាកដែរតែវាយបានទាហានលាកហ្មង Thank you. And also សូម according to អរគុណលោកសាក់ Mr. សី Heng Samrin, ហើយយោងទៅតាមចម្លើយរបស់ the លោក Eastern សំរិន Zone នេះផងដែរ forces កងទ័ពមកពីភូមិភាគបូព៌ា did occupy បាន an area កាន់កាប់ also up to តំប Wat ន់ Phnom, រហូតទៅដល់វត្តភ្នំ would contradict your earlier statements ដែល that វាផ្ទុយទៅនឹងចម្លើយ it រ was របស់លោក only ពី the ខាងដើម northern forces ថា guarding កង that ទ័ព area. មកពីភូមិភាគអូដោកាន់កាប់តំបន់ម្ដុំនោះគឺថា Does that refresh your memory? Is it possible that you saw អាចរំលឹកដល់កងចាំរបស់លោក around ដែល Wat ថាលោក Phnom? ដែលបានឃើញកងទ័ពភូមិភាគបូព៌ានៅម្ដុំវត្តភ្នំដែរឬទេ
ទេមិនដែលឃើញសោះបាទព្រោះប្រធានកងពលទៅនៅក្បែរនោះទៅហើយទៅវឿងហ្នឹងនៅក្បែរនោះហើយពួកបូព៌ាមកយាបដល់វត្តភ្នំនេះដូចយើងគួរពិចារណាមកបើកងពលបរិយាស្នាទៅហាក់ឲ្យគាត់ថាចែកភូមិបន្ទល់គ្នាចាំជាមYou have stated, you have talked about this a little bit, but could you ឆ្លើយចំណុចនេះខ្លះ tell us a little bit more about what Haq told you about the ទៀតបានទេតើ division ហាក់នោះ of ប្រាប់ the លោក city? ថាម៉េចនិយាយអំពីការបែងចែកកន្លែងគ្រប់គ្រងនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញនេះ មកហាក់គ្រាន់តែគាត់ជាបរិយាស្នាទៅមិនមែនកងពលទេព្រោះមកភូមិភាគវាមានប្រមាណកងពលយើងគិតយ៉ាងណាកងពលទៅវឿងមួយហ្នឹងមកកងពលហើយមកកងពលកាន់ប្រមាណនេះប្រមាណកូនទាហានហើយមកភូមិភាគហ្នឹងខ្ញុំមិនដឹងទេថា2 3កងពលមកភូមិភាគអដោហើយក៏ខ្ញុំក៏ក្តាប់បានមិនអស់ដែរ And do you know how many divisions សំណួរតើលោក the ដឹង other ទេថា zones មាន had? ភូមិភាគដតីទៀតមានប្រមាណកងពលដែរ អត់ដឹងប៉ុន្តែមិនយ៉ាងតិចទៅត្រឹមក៏3កងពលដែរគាត់នៅសន្តានស្មានទេបាទគាត់ស្មានមកភូមិភាគមិនតិចទេមកខាងគាត់ណាដមួយក៏មិនស្ទើរដែរដយ៉ាងតិចត្រឹម3ឬ4កងពល Thank you, បាទសូមអរគុណ Mr. Sumchea. លោកសុំជា For now, those are all my questions. I think it's also an appropriate moment to set the record straight on something I said 2 weeks ago. I claimed in court that Heng Samrin had been a division commander during the evacuation of Phnom Penh. I must say that the more accurate title is, according to himself, Deputy President of the Fronts Committee of Region 25. And this Fronts Committee would later be called Division 1 of the Eastern Zone, so it would be more accurate to describe Heng Samrin as the Deputy Division Commander. And only after the evacuation of Phnom Penh did he become Division Commander and Deputy Chief of Staff of the East Zone Forces and a member of the Zone Committee. And this can be found just for the record on document E3 1568, English ERN 00651878, and my ERN 0071 3945, and the English ERN for the second portion is 00651886, and the Khmer ERN is 00743358. Apologies for that oversight, but that statement, that interview by Ben Kieran is not always easy to digest in terms of chronology. Of course, it remains a fact that we submit that Mr. Heng Samrin will be an exceptional witness to testify on the conditions during the evacuation of Phnom Penh in that zone that was occupied by the Eastern forces. We've seen it again today. This witness simply does not know what went on in the Eastern Zone. There's a general prohibition of crossing into other zones. He is not allowed to walk freely, and he was confined to his small location, his limited location
situation កន្លែងមួយទៅកន្លែង Comets មួយទៀត ពី Hospital កន្លែងភូមិភាគមួយ and កាន់ទៅកន្លែង French ភូមិភាគ Embassy. មួយកាន់ So ទៀតដោយតែ that's តួ for យ៉ាង the ដូចជា record. និយាយថា And គាត់អាចដើរទៅកាន់ on ស្ថាន behalf ទូត of បារាំង my ដើរ colleague ទៅ Mr. កាន់ Sonarun ភូមិភាគបូព៌ា and ទេ myself, ហើយយើងខ្ញុំក៏ដូច thank ជា you សហ very much ភា for តា coming របស់ today, ខ្ញុំលោក Mr. សុន Sumchia. រុនសូមអរ I គុណ believe ច្រើន that លោកសុនជា Mr. Carnivas has ហើ a យ few more ខ្ញុំ follow-up questions. ទៅជូននីតិនេះទៅលោកមេធាវី Michael Canavas សូមអរគុណច្រើន សូមអញ្ជើញលោកអញ្ជើញដល់វេទិកាជូនទៅក្រុមមេធាវីការពីក្តីលោកអៀងសេរីដើម្បីមានឱកាសក្នុងការសួរដេញដោលចំពោះសាកសីរូបនេះ Thank you, Mr. President. Good afternoon, everyone in and around the courtroom. Good afternoon, sir. Along with Mr. Angodam, I represent Mr. Yang Sari. I have a few questions. First of all, this morning you indicated to the President, when he asked you how many statements you gave, you indicated two. We only see one. Only one was presented to you by the prosecution and was in fact referenced as only one. Can you please tell us when you had the second interview? ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ដឹងថាតើលោកមានការសម្ភាសលើកទី2ហ្នឹងគឺលើកទី2ហ្នឹងនៅពេលណាដែរ ភ្លេចថ្ងៃខែ All right. Let's see if we can work together and figure this out. ពិនិត្យមើលទៅលើបញ្ហានេះទាំងអស់ The folks that interviewed you អ្នកដែលមកសម្ភាស that one time when we don't have the statement, គឺថាអត់ do បាន you recall where they were from? ជាកំណត់ត្រាអីនោះទេតើលោកចាំទេថាអ្នកមកសម្ភាសលោកម្ដងដែលអត់មានចេញជាកំណត់ត្រាហ្នឹងតើគាត់មកពីខាងណាដែរ ម្ដងមុននោះមានឯកសារដែរម្ដងក្រោយនេះគេគ្រាន់តែហៅឲ្យខ្ញុំមកបើកដាលគេមានពួកអាមេរិកផ្ទាល់មកពីខ្ញុំអាមេរិកហ្នឹងវាចាប់មកកណាត់ទៅខាងកំពង់ឆ្នាំងវាសួរបន្តិច All right. And were those people the same people that came back to interview you the second time? គោលដែលមកសម្ភាសលោក Or from the same organization? គោលដែលមកសម្ភាសលោកទី2តដែរឬមួយក៏យ៉ាងម៉េចដែរតើគាត់មកពីអង្គភាពតែមួយឬក៏យ៉ាងម៉េច អង្គភាពណា There's no need for the lawyer to លោកចាំស្ដាប់សំណួរសួរមិនស្ដាប់មិនបានសួរសារជាថ្មីម្ដងទៀតមេធាវីរបស់លោកសួរនៅពេលណាដែលប្រឹក្សានៅពេលណាដែលសំណួរហ្នឹងសួរទម្លាក់កំហុសទៅលើលោកតែប៉ុណ្ណោះមានបញ្ហាអីមិនច្បាស់លោកអាចសុំឲ្យអ្នកសួរតាំងសំណួរជាថ្មីម្ដងទៀតដើម្បីលោកស្ដាប់សំណួរបានហើយឆ្លើយតប លោកមេធាវីតាំងសំណួរជាថ្មីម្ដងទៀតសំណួរចុងក្រោយនេះតំណងសាកសីផ្លិចសំណួរហើយ Gladly, Mr. President. A witness. You've told us that during the first interview, someone or some people came, one may have been an American, showing you documents and asking questions. Were they the same people that came the second time when they interviewed you? លើកទី2ទៀតឬមួយក៏យ៉ាងម៉េចដែរឬក៏ជំរុញផ្សេងគ្នា មនុស្សផ្សេងគ្នា Thank you. Now, were they from the same organization, that is, from this tribunal that came and visited you in Kampong Chhnang? ហ្នឹងមកសម្ភាសលោកនៅកំពង់ឆ្នាំងហ្នឹងឬមួយក៏យ៉ាងម៉េចដែរ បើគាត់ថាយកឯកសារពីហ្នឹងទៅយកឯកសារហ្នឹងទៅអាមេរិកគេមកយកឯកសារហ្នឹងទៅដែរបានស្គាល់ផ្ទះខ្ញុំខ្ញុំភ្លេចរឿងអង្គភាពគាត់
All right. And could you please tell us, សំណួរតើលោកអាច could you please tell us whether they identified themselves? ថាតើពួកគាត់នឹងប្រាប់លោកថាគេជានរណាដែរ Did they introduce themselves as to where they come from, what the purpose of the interview was? ខ្លួនថាពួកគាត់មកពីកន្លែងណាឬក៏ប្រាប់លោកអំពីគោលដៅនៃការសម្ភាសអ្វីនោះដែរឬទេ ถ้าเพียงចេញពីកន្លែងហ្នឹងទៅវិធីហ្នឹងកាត់ទុកខ្មែរក្រហមនឹងគេទៅវិធីមកដល់មុនគេហ្នឹងក្រោយមកបានអាមេរិកកាន់ទៅប៉ុន្តែគេយកឯកសារហ្នឹងទៅដែរ Thank you. Now, sir, could you please tell us how long that interview took place? តើលោកអាចជម្រាបបានទេតើការសម្ភាសនោះវាចំណាយពេលប្រហែលប្រមាណដែរ I see there's an objection. I'm sure it'll be interesting. គិតថាប្រហែលជាមានការជំទាស់ហើយដូច្នេះខ្ញុំចង់ស្ដាប់នៃការជំទាស់ សាកថេកមកអត់ឆ្លើយតបសូមអញ្ជើញ សូមគោរពលោកប្រធានលោកស្រីចៅក្រមខ្ញុំសូមធ្វើការកត់សម្គាល់ទៅលើនីតិវិធីនិងបច្ចេកទេសនៅក្នុងការតាំងសំណួររបស់លោក Michael Canava ខ្ញុំយល់ឃើញថាអ្វីដែលគាត់ចោទសួរតាំងពីដើមរហូតមកដល់ពេលនេះខ្ញុំយល់ឃើញថាការសួរនឹងគឺសួរក្រៅអង្គហេតុដែលបានកំណត់ដោយអង្គជំនុំជម្រះដែលបានកំណត់ថាត្រូវសួរពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងដោយការដំណោះស្រាយក៏ដូចជាទៅសួរទៅលើស្ដំរឿង 002/01 ក៏ប៉ុន្តែលោកកណ្ណវៈបែរជាសួរទៅលើនីតិវិធីនៅក្នុងការសាកសួរទៅសាកសីកន្លងមកទៅវិញដូច្នេះខ្ញុំសូមស្នើឲ្យលោកកណ្ណវៈធ្វើការបដូរនីតិវិធីនិងបច្ចេកទេសក្នុងការសួរឲ្យពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអង្គហេតុដែលបានកំណត់ដល់អង្គជំនុំជម្រះសូមអរគុណ Allow me, Mr. President, to respond. ក៏អត់ឆ្លើយតបដោយសារមានជំទាស់មួយទៀតហើយអញ្ជើញគាត់អង្គុយយូរសងំអញ្ចឹងបានគេមានគេជំទាស់ទើបគាត់ជំទាស់ដែរកាលពីគេអត់ជំទាស់គាត់អង្គុយធ្វើមិនដឹងដែរដឹងយ៉ាងម៉េចបានជាអញ្ចឹង Thank you, Mr. President. I'll be brief. Our position is that the defense should have a limited scope to ask questions on this issue. My only objection is that counsel should be very clear as to which interviews he's asking about. He should. I think it's still unclear whether it was the first or second interview was the interview that was recorded. And I think his questions are somewhat confusing at this point because he has yet to really clarify that. But if he proceeds in that manner, we do not have any objection to him asking questions on this issue. Thank you, Mr. President. If I may respond, first of all, I'll make sure that I'm abundantly clear as to which statement I'm referring to. Second of all, let me address the civil party lawyer who stood up. First of all, it was you, Mr. President, that elicited from the gentleman that he gave two statements. It was the prosecutor, the national prosecutor, who stood up and only showed one statement. In our disclosure material, we only have one statement. We've heard testimony from the witness throughout the day, where essentially the witness has come full circle, more or less admitting that what he's saying is pure hearsay. That virtually he witnessed very little, if any. Now, I'm entitled to explore this. Why? Because it goes to his credibility, it goes to the weight that you wish to give his testimony. Now, if the gentleman was interviewed first by investigators of the Office of the Core Investigative Judges, without being tape recorded, without being mentioned anywhere in their summary, and also produced documents and showed the documents to the witness, and went over those documents with the witness, might that have been a way of coaching the witness, refreshing the witness, creating a memory in the witness? Might that in any way take his entire testimony?
let alone the process itself, which is, and I'm not going, and I know that under the French system this would be called a nullity. I'm not going for that. What I'm talking about is an inappropriate manner in which an investigation took place with this gentleman, which may have tainted his testimony. And I should be perfect, I mean, within my rights to question on this, because after all, it was you, Mr. President, who asked the witness how many times he was interviewed. And we are very grateful for you asking the question, and extremely grateful for the gentleman being honest with us. And I'm also grateful to the prosecutor who recognizes the merit of my questioning, albeit he seems to be rather confused as to where I'm going. And I'm going to clarify as to which statement I'm referring to and when the documents were shown to him. Thank you. លោក Michael កណ្ដវ៉ាស់តាំងសំណួរថាជាថ្មីម្ដងទៀតពីព្រោះដើម្បីជាក់ច្បាស់ពីព្រោះគោលដៅនៃការតាំងសំណួរគឺមានគោលបំណងផ្សេងគ្នាភាគីពាក់ព័ន្ធគឺបានសួរសំណួរពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុចំណែកឯលោកគឺសួរដើម្បីបញ្ជាក់ពីជំនឿទុកចិត្តលើសាក្សីលើសក្ខីកម្មរបស់សាក្សីអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យបន្តការសួរប៉ុន្តែសូមឲ្យសួរឲ្យបានជាក់ច្បាស់ទី1ម្ដងនៅឯណាទី1ហ្នឹងថ្ងៃខែឆ្នាំណាទី2បើមានទី2ទៀតធ្វើនៅទីកន្លែងណានៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាទី3បើមានទី3ទៀតតើធ្វើនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណានៅកន្លែងណាដោយភ្នាក់ងារទៅពីអង្គភាពណាឲ្យបានច្បាស់លាស់ជៀសវាងការសួរច្បុកច្បល់ព្រោះសាក្សីមានកម្រិតយល់ដឹងបានប្រាប់ព្រឹកមិញហើយគឺសាក្សីជាមនុស្សមិនចេះអក្សរទេ Thank you for your guidance, Mr. President. Witness, if we can focus now on the two interviews, do you recall whether it was the first interview or the second interview when you were recorded? All right. And when was it that documents were shown to you? The first interview or the second interview? How long did the interviews last? The first one and then the second one. ការសម្ភាសលើកទី1អស់ប្រមាណការសម្ភាសលើកទី2អស់ប្រមាណ មួយដំបូងគេប្រហែលជាកន្លះម៉ោងនៅឯកសារគេសួរចាប់ពីព្រឹកមកនោះឯកសារខ្ញុំហ្នឹងចាប់បាយពីណាមកគេក៏ឃើញហើយទី2អាមេរិកហើយ10minuttទេអាមេរិកសួររឿងផ្សេង All right. Now, let's focus a little bit on your testimony here today. And I want to clarify one point that was raised earlier. Do you recall when exactly you went to the French embassy after the fall of Phnom Penh? What date was that? ក្រោយពីការដួលរលំទីក្រុងភ្នំពេញតើលោកចាំទេថាការបច្ចេកច្បាស់លាស់ពេលណាដែលលោកទៅដល់ស្ថានទូតបារាំង 75 វាយចូលពេញវា 75 ហើយអង្គភាពខ្ញុំហ្នឹងគឺនៅក្នុង How many days after the fall of Phnom Penh were you stationed there? ទីក្រុងភ្នំពេញបានហ្នឹងតើក្រោយការរំដោះប្រមាណថ្ងៃដែលលោកទៅប្រចាំការ First day, second day, third day, can you please tell us? នៅថ្ងៃទី1ថ្ងៃទី2ក៏ថ្ងៃទី3ក្រោយរំដោះភ្នំពេញហ្នឹងតើលោកប្រាប់ខ្ញុំបានទេ បាក់ថ្ងៃទី3បានទៅនៅ
All right. Now, and it's your testimony that by the third day, by the time you got there, the entire embassy was empty. That's your testimony from your recollection. Is that correct? And it was on the third day that you actually went into the embassy to check it out, to make sure nobody was there. Is that your testimony? All right. Now, we're going to switch to something else because you talked a lot about killings. Can you please tell us how many times were you involved in killing Lenol soldiers that had waved the white flag or had surrendered? Nè hiên nè cươn để trong giấy đăng phát mau này đạo và cả mấy cái do mà hiên lùng nó mà tránh bao phụ nó đòi cái do mà làm này phải nơi và trong lư ở xa cươn này thì And how many times did you witness the killings of the Lenol soldiers that had given up? All right. So he told you, but you didn't see it. That's your testimony. And so much of what you told us today is based on what others told you and not what you actually saw or participated in. Is that your testimony? Cũng bảo chơi xong lúc bây giờ vì cái lúc năm nào sát về nhà chơi. I don't. My objection is just to the extent that Mr. Carnivus is slightly overstating. To the extent he's referring to the issue related to the executions of the Lenol soldiers, the witness has been clear since the start that was based on information from Kuhn. To the extent he's trying now to extend that to all of the witnesses' testimony, he's being argumentative and misstating the evidence. Mr. President, I believe we have an answer from the witness. We do have a confirmation that he was at the French embassy 3 days after Phnom Penh fell, and to his observations, personal activity, there was no one there. So that we have a confirmation. As to everything else, it would appear that the gentleman has indicated that he heard but didn't participate and didn't actually see. And with that, I think there's no further need for me to question the gentleman. I wish to thank him and wish him a good journey back home. Thank you very much, Mr. President. បាទអរគុណមើលទៅមើលក្រុមវិទ្យាការពីក្តីលោកខៀវសំផនមិញថាអត់មានទំនួលទេឥឡូវមានអីទេចុងក្រោយនេះបាទសូមអរគុណលោកប្រធានក្រុមមេធាវីលោកខៀវសំផនអត់មានសំណួរទេបាទសូមអរគុណបាទអរគុណលោកសូមជាការស្ដាប់តក្កកម្មរបស់លោកដល់ពេលនេះបានចប់ហើយអង្គជំរះវត្តមានរបស់លោកនៅអបតកលែងមានភាពចាំបាច់ទៀតហើយលោកអាចវិលត្រឡប់ទៅការលំនៅឋានរបស់លោកឬក៏ទីកន្លែងជាគោលដៅដែលលោកមានបំណងចង់ទៅបានហើយអង្គជំរះសូមអរគុណចំពោះលោកសូមជាដែលលោកបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃមកចូលរួមផ្ដល់តក្កកម្មចំពោះមុខអង្គជំរះក្នុងរយៈពេល1ថ្ងៃកន្លងមកនេះ
ហើយប្រកបដោយភាពអត់ធ្មត់និងខិតខំប្រឹងប្រែងអស់ពីសមត្ថភាពលទ្ធភាពរបស់ខ្លួនសក្ខីកម្មរបស់លោកនឹងអាចចូលរួមវិភាគទាននៅក្នុងការស្វែងរកការពិតនៃរឿងក្តីនេះសូមលោកសូមជាជួបតែតំណាងល្អនិងធ្វើដំណើរវិលត្រឡប់ទៅវិញប្រកបដោយសុវត្ថិភាពមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្របសម្រួលជាមួយនឹងមន្ត្រីនៃអង្គភាពគាំពៀសាក់សីនិងអ្នកជំនាញក្នុងការជូនសាក់សីរូបនេះវិលត្រឡប់ទៅកាន់ដំណើរឋានរបស់គាត់ឬក៏ទីកន្លែងដែលជាគោលដៅដែលគាត់មានបំណងចង់ទៅបានហើយនឹងឲ្យជូនដើមម្ដងរដ្ឋវិនីដែលមានហត្ថនាម TC CP 89ត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានរបស់គាត់វិញនិងឲ្យជើងគាត់ត្រឡប់មកកាន់បន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សីអ្នកជំនាញដែលនៅជាប់បន្ទប់សកម្មភាពនេះវិញនៅព្រឹកថ្ងៃស្អែកបានមុនម៉ោង 9 បាទសកម្មភាពថ្ងៃនេះដល់ពេលសម្រាប់ឲ្យអង្គបេះប្រកាសផ្អាកកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពសម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះហើយសកម្មភាពលើកទៅបន្តធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកថ្ងៃអង្គារទី 6 ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 2012 ចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង 9 ព្រឹកហើយសកម្មភាពនៅថ្ងៃស្អែកអង្គជំរះនឹងធ្វើសកម្មភាពស្ដាប់សក្ខីកម្មដើមម្ដងរដ្ឋនេះដែលមានហត្ថនាម TCCP 89ដែលនឹងដើមសួរដេញដោលដោយក្រមមេធាវីនៅមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋនេះមុនភាគីដទៃទៀតក្រសួងភាគីនិងសាធារណជនជ្រាបប្រកបឲ្យអនុរិយមន្ត្រីគុំខាំងដងខ្លួនជនជាប់ចោតទាំងពីររូបនួនជានឹងលោកខៀវសំផនត្រឡប់ទៅកាន់មន្ត្រីគុំខាំងនៃអវតកវិញចុះហើយនឹងឲ្យនាំខ្លួនគាត់ទាំងពីររូបមកកាន់បន្ទប់សកម្មភាពនេះវិញនៅព្រឹកថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង 9 សម្រាប់ចុះ